Governu sei hakotu mandatu Rogério Tiago Lobato iha fulan Setembru, hodi nomeia fali Oekusi-oan atu lidera RAEOA. Hafoin enkontru semanál ho Prezidente Repúblika kinta ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, atuál Prezidente Autoridade RAEOA Rogério Lobato sei lidera RAEOA to'o de'it fin fulan Setembru, tanba iha fulan Outubru ba oin Oekusi-oan mak sei lidera. Aleinde troka atuál Prezidente Autoridade RAEOA Rogério Lobato, governu mós sei troka lideransa Zona Espesiál Ekonomia Dezenvolvimentu Oekusi Ambeno, ZEEDOA, no entrega fali ba Oekusi-oan atu dezenvolve Oekusi nu'udar zona ekonómiku espesiál. Atu nia oan sira mós sempre lamenta, ha'u bá dala rua, lamenta beibeik katak nusá maka iha Timor tomak, munisípius nia oan sira, imi prepara ona munisípius nia oan sira atu kaer mesak, iha ne'e ami la iha fali direitu. Ne'e mak horiseik iha Konsellu Ministrus, ohin ha'u informa Prezidente, iha Konsellu Ministrus deside katak to'o Setembru atuál ne'e ba to'o iha 30 de Setembru de'it. Tanba antes de 30 de Setembru sei sai lejizlasaun kona-ba atu buat ne'e. Tanba uluk ne'e hamutuk bis fera uitoan hodi ajuda, mas servisu la'o ladún na saida. Liuliu kona-ba atu sira dehan be ami ne'e iha Timor tomak sei iha governus lokais, kada munisípiu ida maka kaer ninia rain rasik, ami ne'e nusá. Ho hanoin sira-ne'e hotu maka iha Outubru ba oin ne'e, iha ona estrutura foun ida iha Oekusi ne'ebé Oekusi nia oan mak sei kaer. Tantu ba administrasaun ninian, hanesan governus lokais ninian mós, mas mós kona-ba atu haree planu ida atu dezenvolve Oekusi nu'udar zona ekonómika espesiál. Governu sei hili Oekusi-oan la haree ba militante partidu nian, maibé haree liu ba kapasidade indivíduu ne'ebé bele dezenvolve Oekusi. Partidu, ó CNRT ka lae, nia la'ós, entaun ó lae. Imi sé mak partidu. Hakarak ne'e buat ema ne'ebé atu ninia oan ne'ebé servisu, ne'ebé hatene. Fó fulan neen, la hatene servisu, sai, bá fali. Tanba ita atu hatudu ida kona iha munisípiu sira seluk, munisípiu nia oan. Ne'e duni, imi mós hakarak rona ona, tanba asédiu seksuál husi PAM Bobonaro, suspensaun fulan 3. Ne'ebé, tenke, ne'e la'ós tanba partidu nian ka la partidu, lae. Ó hanoin ba atu serví, ba, ó halo sala, sala, ó la halo sala, kontinua servisu. Fó hanoin fali katak Prezidente Autoridade RAEOA Rogério Lobato simu pose husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hodi lidera RAEOA iha loron 31 fulan Janeiru tinan 2024 ba mandatu tinan 5. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.